This portion is brought to you by Yanmar Philippines Corporation, a sustainable future.フィリピンの皆さん、こんにちは。ヤンマーアグリビジネスの北岡です。今回新発売いたしました YM トラクターはヤンマーの最新テクノロジーを満載いたしました素晴らしいトラクターです。耐久性に優れ、燃費が良く、お客様に大変好評なディーゼルエンジンを搭載し、車と同じように止まらず変速ができるフルシンクロミッションを搭載しております。快適性、操作性もワンクラス上の装備を装着しております。そして SAR スマートアシストリモートを搭載し、トラクターの位置や作業の状況、そして機械のコンディション、この情報を衛星を介して情報を集め、お客様に提供するシステムであります。これはヤンマーの最新技術で他社にはございません。業界初めてでございます。この商品をまずこの東南アジアフィリピンに投入をいたします。こうご期待ください。Go-next! With this brand new tractor, we can help the income of the farmers in the Philippines towards the sustainable future of Philippine agriculture. I'd like to congratulate Yanmar for having not only the vision to see into the future of agriculture, but also the commitment to undertaking a huge technological innovation in terms of improving how machines could work intelligently. And I think that is the future of agriculture and of agricultural machinery. Being ahead in terms of technology, which creates differentiation between the machines that competitors also sell in competition with Yanmar products at the same or at a very reasonable price, is a double bent arrow for the dealers to be able to sell the machines aggressively and corner a larger market share for them and for Yanmar products. Go-next! Take agriculture to the next level! A sustainable future. Yanmar.